Russia itambisa nkhondo ku Ukraine, panali ubale wabwino kwambiri pakati pa Zelensiky ndi Poland. Koma kuyambira miyezi iwiri yapitayi nkudzafika lero pali nkhondo ya mawu imene kuchitika pakati pa Poland ndi Ukraine. Nkhondo imeneyi yabwera chifukwa cholimbirana misika ya mbewu ku Europe. Kuyambira Juni 2023, President Duda anachita bani mbewu zonse za ku Ukraine kugulitsidwa m'dziko lake. Tamva posachedwa pompa Minister of Agriculture Mr. Robert Terras anauza atolankhani kunena kuti mbewu za ku Ukraine ndi zotchipa mitengo, zikalowa ku Poland zizachititsa kuti alimi asapeze phindu. Nayenso President wa Poland amene mbuyo mosemu amachita support Ukraine membership mu NATO dzulo anayankhula poyera kuti Ukraine siloledwa kulowa mu NATO chifukwa ali pa nkhondo ndi Russia. Monga tikudziwa kuti Article 5 ya NATO imanena kuti an attack on one member is an attack on all. Ndiye potengera ndi mawu a president ameneyo akuti NATO singalowe kumenya nkhondo ya direct ndi Russia, ndipo chifukwa chake Ukraine singakhale member. Izi ndi zodabwitsa kwambiri. Mbuyo mosemu Poland inali patsogolo kusapota Ukraine, koma lero asintha ndi kumawakhomerera pa bizinesi komanso member wa NATO. Tili pa nkhani yomweyi, Russia yathamangitsa madiplomati awiri aku America kuwaganizira kuti amachita ukazitape. Nkhani ikunena kuti David Beston komanso Jeffrey Siri analemba ntchito nzika ku Russia Mr. Robert Shonov ngati spy agent wa America. Mkulu ameneyu anamangidwa mwezi wa Meyi asilikali atamuzindikira. Ndiye kafukufuku wa polisi anaonesa kuti madiplomati amenewa David komanso Jeffrey ndi amene amampanga sponsor. Vladimir Putin atamva nkhani imeneyi walamula anthu amenewa kuti achoke mdzikolo pasanathe 7 days. Mwachidule nzika ziwiri za ku America zimene zimakhala ku Russia komanso anali madiplomati David Beston komanso Jeffrey Siri analemba ntchito nzika ku Russia Robert Shonov kukhala spy agent kuti azitolera uthenga ofunikira wa mboma ndi kumapatsa iwo. Ndi asilikali ku Russia anamuzindikira Shonov ndi kummanga mwezi wa Meyi. Atamufunsa komanso kuchita kafukufuku, zinadziwika kuti madiplomati aku America amenewa ndi amene amampanga sponsor. Putin walamula anthu amenewa kuti achoke mdzikolo pasanathe 7 days or else amangidwa. Pa nkhani ya ma economic sanctions zikuoneka kuti sizikutheka kumbali ya NATO. Mbuyomu America inalesa maiko kugula mafuta ndi gasi wa ku Russia. Koma masiku awiri apitawa zadziwika kuti Germany yakhale kugula mafuta ochokera ku Russia kuyambira January 2023 nkudzafika lero. Kugula kwaketu sikuti amagula direct. Russia ikugulitsa crude oil ku India, kenaka Germany ikumagula mafuta omwewo kwa ma Indians. Zimenezi ndi zochititsa manyazi kwambiri kuona maiko amene ali patsogolo kulimbana ndi Russia aliso bize kumagula mafuta ochokera kwa Putin. Mukaona zimene zikuchitika komanso kulankhulidwa mawayilesi ndi umboni okwanira kuti a NATO zikuwavuta pa nkhani ya ma sanctions. Mwachitsanzo Antony Blinken, America Foreign Minister, dzulo anatsindika ponena kuti nkhondo yolimbana ndi Russia komanso China ikhala yovuta kwambiri ndipo ikufunika new tactic. Mr. Blinken, one of the most high profile American, anayankhula m'Chingerezi kuti competition with Russia and China is very tough and the war in Ukraine is an acute threat to democracy. Tili pa nkhani yomweyi, Kim Jong-un anapita ku Russia lachitatu kukacheza ndi Putin. Mwazina amakambirana zokhuza ubale wa maiko awiriwa, maiko pakati pa Russia komanso North Korea. Monga tikudziwa kuti North Korea ndi dziko losauka, amasowa zinthu zambiri zofunikira ngati fertilizer komanso chakudya. Mbali nayi dziko lili mapanga zida za nkhondo zapamwamba kuphatikizaso ma drone.
ndiye pali zinthu zingapo zofunikira zimene atsogoleri awiriwa agwirizana. Mwachitsanzo, Russia izigulitsa fertilizer, chakudya, gasi komanso mafuta ku Korea. Nayenso Kim Jong-un azigulitsa zida za nkhondo, especially ma drone mdziko la Russia. Palinso nkhani ina yokhuza technology. Putin akufuna kumuphunzitsa Kim space technology komanso kapangidwe ka zida zina za makono. America kudzera kwa John Kirby atamva nkhani imeneyi adzudzula ubale umenewu wonena kuti ukuphwanya malamulo a United Nations. Akuti Russia inasaina nawo UN Charter posala North Korea through economic sanctions. Ndiye lero bwanji akusintha ndikuyamba kuthandiza Kim Jong-un. Mr. John Kirby achenjezanso kuti mgwirizano wa Putin ndi Kim upangisa kuti Russia ichite bwino kwambiri ku Ukraine. Mukamvetsera zolankhula za atsogoleri awiriwa, chifukwa amene ndi akuluakulu kwambiri ku America, John Kirby mmodzi wa akuluakulu ku Pentagon, komanso Antony Blinken amene ali ngati foreign minister wa ku America. Mukamvetsera zolankhula zawo ndi umboni okwanira kunena kuti ma sanctions akungopangisa Russia kuti ipange maubale atsopano. Mwachitsanzo, Iran, China, India, Venezuela, Eritrea, Saudi Arabia, Vietnam komanso North Korea. Polankhula ndi atolankhani dzulo, Putin anadzudzula America chifukwa chodzikonda. Mwazina akuti Joe Biden akufuna kuononga China, India, Africa komanso Indonesia economically. America is suppressing even their Western partners. They have no friends worldwide, but only interest and continuation of old British formula. Putin ameneyu anafotokozanso kuti ku America kulibe democracy. Anapereka chitsanzo cha kumangidwa kwa Donald Trump as good example of America's rotten democracy. Malingana ndi Putin, akuti Biden akumanga otsutsa boma pa zifukwa za ndale. Nkhani imene iso ndiyodabwitsa kwambiri kuona Putin akulankhulapo pa nkhani ya democracy. Chifukwa tinezoona pano kuti ku Russia kulibe ufulu weniweni. Prigozhin, Pavel Antov, Rady Maganov, Dan Lapopot, Mikhail Resin, Boris Nemtsov, Boris Berezovsky komanso Alexander Litvinenko. Anthu onse amene ndatchulawa atangotsutsana ndi Putin anaphedwa komanso kufa mosadziwika. Ndiye apapa zikudabwitsa kuona Putin dzulo akudzudzula America kunena kuti they have rotten democracy. Biden administration has no right to teach Russia how to live. Potengera ndi mawu ake akuti NATO ikutumiza zida ku Ukraine pafupifupi daily. Kwa maiko ena ngati Iran, China komanso North Korea akangothandiza Russia, Biden akumabwera poyera ndi kuyamba kudzudzula. Ndiye apapa anamasula Putin kunena kuti America muzipanga zanu, ifenso mutisiye kuti zipanga zathu. Nkhani inanso imene yavuta kwambiri masiku amenewa ndiyokhuza mkangano umene ulipo pakati pa billionaire Elon Musk ndi dziko la Ukraine. Mkulu ameneyu ndi olemera kuposa munthu aliyense pa dziko lapansi. Ndi mwini wake wa Tesla, SpaceX komanso Twitter, ndipo ali ndi ndalama zoposa $250 billion. Kuyambira February 2022, Russia inaononga internet system zimene zinapangisa kuti ku Ukraine kusakhale internet. Nkhondo itangoyambika, asilikali Russia anapita ndikukaphulitsa ma system onse a internet ndikuonongeratu, ndipo ku Ukraine kunalibe internet. Apa ndi pamene Elon Musk anachita donate 42,000 terminals for internet restoration kwa Zelensiky. Zitachitika zimenezi, asilikali a Ukraine anayamba kugwiritsa ntchito Starlink pa nkhondo, especially communication and even drones. Mwachitsanzo, October 2022, Ukraine inkafuna kuphulitsa masitima a Russia ku dera la Crimea. Koma mwadzidzidzi pamene amakonzekera chiwembuchi, internet connection inathawa, zimene zinachititsa kuti asakwaniritse mission imeneyi. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti chinachitika ndi chani kuti internet ithawe.
Elon Musk ndi amene analamula ma-engineers ake kuti apange suspend Starlink operation ku Crimea. Zimenezi zinadabwitsa anthu ambiri kuona kuti kodi Elon Musk anazimisa internet ku Crimea chifukwa chani. Chifukwa zimenezi zinachitika mwadzidzidzi osamudziwitsa Zelensiky. Mwachidule pamene Ukraine imafuna kuphulitsa masitima amenewa, Vladimir Putin analamula kale asilikali ake kuti agwiritse ntchito nuclear weapons ngati zimene zinachitika. Ndiye Elon Musk anadziwa nkhani imeneyi adachita zokambirana ndi ambassador ku Russia. Iyeyu dzina lake ndi Anatoly Antonov, amene ndi ambassador ku America, ndine kuti ambassador wa Russia ku America. Ndipo anauza Musk kuti Ukraine ikangophulitsa masitima ku Crimea kuti inachita respond ndi nuclear attack. Posakhalisa bwana wanadziwitsa Joe Biden, nduna zake komanso akuluakulu ankhondo ku America. Last decision anavomereza kuti internet izime ku Crimea. Zonsezi zinachitika ngati njira imodzi yofuna kuteteza nuclear war imene Putin amafuna kuyambitsa. Dziwani kuti internet ndi chinthu chofunikira kwambiri pa nkhondo. Madrone, communication, ngakhale kupanga trace adani, zonsezi zimafuna internet. Tikukumbukira ku Libya mu 2011, NATO imalephera kupeza malo enieni amene amabisa Gaddafi ndi asilikali ake. Kenaka anayamba kugwiritsa ntchito information ya pa Twitter to trace them. Chimodzimodzinso ku Ukraine, Zelensiky amagwiritsa ntchito Starlink pochita trace asilikali a Russia, zida zawo ngakhalenso kuphulitsa madrone. Ndiye potengera ndi zimene zinachitika October 2022, akuluakulu a Ukraine anadzudzula Musk chifukwa chozimisa internet komanso kulepheretsa plani yawo.